Ntawm no yog cov teb chaws tag nrho nyob rau hauv lub ntiaj teb no na yom. Koj puas tau paub tias muaj tag nrho yog pes tsawg teb chaws na? Hnub no kuv yuav muab cov qhob mus laj xud xyoo 2025 no coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke yom. Muaj tag nrho yog 195 lub teb chaws na, uas xws li 193 lub uas yog xa ma xij ntawm oo kos xa pas xa xaj los sis tias UN na yom. Ho xws li muaj ob lub no ces nws tsis pes xa ma xij khoom UN, tiam sis nws kuj tau has ej ka laj ntawm na yom. Ces xws li ob lub teb chaws no mas nws me me xwb na, raws li nej pom hauv phem thi no yom, yog ob lub no na. Ces lub no yog Nab Khos Vatican na yom. Lub tom ntej no no ces yog Palestine na. Ob lub teb chaws no ces nws phwb thi me na yom. Ho nyob rau lub ntiaj teb no ces muaj tag nrho yog rau thaj vij na yom. Xws li thaj vij Asia yog thaj vij loj tshaj plaws muaj 49 lub teb chaws. Ho dhau li ntawd ces yog thaj vij Africa, thaj vij Europe, thaj vij America, thiab thaj vij South America yom. Lub kawg nkaus yog lub me tshaj plaws no ces yog thaj vij Oceania na, muaj teb chaws yog 16 teb chaws yom. Nws lam me tab sis mas kuj muaj teb chaws ntau tab na. Qhov uas thaj vij Asia yog loj tshaj plaws thiab nws muaj teb chaws ntau no ces thaj vij Asia no ces xws li muaj Lav Xias thiab Suav yom, yog lub teb chaws loj na yom. Ces muaj qee lub thaj vij ntawd tib si loj ob lub teb chaws no na.